Lapu helidut hojat 27 la July arni he. Netum la ne football alam pen, alam abangke football pathulo netum abang haidelo halatum isi hala opponent netum a-team abang, opponent a-team abang he rem hoklo he. Amat laso kerem kehai aputhaksi mane Instagram along lapu chihili sai chot alam abangke he. Latum, netum abangke hailo anta latum kerem atum abangsi itum aphan mane nangpatherak thu bujat. Comment atum isi photo chepost lo he. Photo chepost lo anke hadaksi mane netum aphan singgi pulo mane comedy team chepondet ja lapu lapen mane ningkan kethom pen non first time lo lang kehai. Lahai hui lo he. Ya laso apotsi netum ta hadak pu jirpo laso team atum an pen mane inut banghini pu mane comment chepass dunbom, chedan dunbom sanjal. Ke aphi hadak isi hini mane do he, fake account atum ta do kedo ke. Ke hala inut arlo so ta do hala ta chini hala ta fake account lo ne mate ahok fake account ne he. Anta laso arloso mane pini sono pe account he. Ebang mention pon hamsi mane halaso comment abang pa ipudun lo he. Anta ne abang ta intentionally ke halaso aphan vek ta kali ako mane hadak ne nijirpo aphan ta mention pon he. Laso apot mane sono apot a comment abang ningjedak ta chok ma mate, mane comment abang ke lapulo mane, komat hem so ladak tangnak tat ke amen nangthanoi, tehang apdak pu. Ani lason he, hala sono apot Karbi la film he. Laso dialogue apot ene ke, anke labang ta just copy paste shot he laso apot ke. Thang interest, ene ke hino intention ta ave he. Muthe la pidunlo anke hadak nijirpo aphan ta mane mention pon lang. Mane alam ai karju pinak mati, mane a dialogue masi. Koma, la koma monit lo puja he. Karju pinak apot si nijirpo aphan mention pon ham neta. Lasi anke laso ke mention pon ajoine si hala arloso boyfriend lo he. Arloso boyfriend lo hala account malik abang he. Hala abang, hala Plinas Ingleng pulo he. Hala Bongbong FC laso pini lo. Owner lo. Amat halaso ik abang nephan nang call lo. Boris Toma lo pu, kalang lo pulo ke, laso comment nangtum kopi pisi chipi tovar mati ko pu alam lo he. Ako la hala nangkipi comment ejuno ong lo dei, chi delete pongo nangtum nang pulo. Mas ne abang ta ochok pulo laso phone chingki bom pen masi abang ta chi delete pong. Delete ponlo ke ako la minute 5 aphi nang call thulo. La hala chingki aphi he. Minute 5 aphi nang call thulo. So monit ma lo la. Robin Ingleng pu he. Laso Plinas ik, a-ik lo, a-ik si call lo. Ke nang call lo, nalo do pu alam lo he. Nalo do pulo ke ne abang ta dak Sunday market si do pu alam lo. Amat ke kopi ma de ke nangtum lahai cheplang arat ke. Nang ba arat arta ni abin pinang pu he. Ma to nephan chetong tha ne ke abang lo Sunday market pulo. Ke Sunday market abang lo pulo nang call nang le lo pulo ke ne abang kedamlo. Damlo ke hadak chingkilo laso aphuthak nephan nangpulo. Nangpulo jan ne abang chethakdunlo, ne thang intention ta ave, ako laso comment ke mane isi film a dialogue apot chot, amat lasi mane nangtum si pan serious en lo alam ke pu alam lo he. Ke aphi dak lapu chethakdun ta kechethakdun ke lapu just ene normal si kechethakdun, isi rat hidunde jat je. Ke aphi ke latum abang aning thichet thichet nangther nangtherchet nangtherchet lo. Anke ne abang ta chinilo, aning thilo ma ne abang ta banghini. Banghini. Lalo, Plinas pen la pini lo, Probin Lar pen si abang thar ke er pen. Methang gari bo. Anke laso ne abang ta. Chok ante, nangtum jongsi laso comment pen pan, mane nangning oilak le te, mane hard det pulote, ne chokche chikrong pu, chikrong lo. Sorry, chihang bo pulo. Anke laso ahut, laso arloso mata call line along dokok. Amat hala Plinas abang pulo, ho, non ma sorry chehang pulo. Ne abang sorry chehanglo, oni sorry lo pu, laso sorry ne comment ta jutje lang he. Sorry, sorry, sorry pu chot chokche nangtum la social media along si ningtang her har chot. Amat lasi nephan ta sorry nanghang pote social media along nanghang oi, nephan nang mention pon pamino pijalo. Hala so ta ne abang ta chok pulo he. Anke ladak pen chok pulo ke halatum nang ekat ponglo. Anke ne abang ta phone chi-or, arloso aphan ta follow et lo, laso account aphan he. Follow et pen anke hala latum la banghini abang he. La pukuli lo ko choklo, ada office ta pon nang pulo tum, KSA office ta pon nang pu kipu he. Ke nephan nangthap thotlo. Anke laso ahut nangkepon bo pulo, amat laso aso aphan ta mane aning vangle latum. O ne laso aso ke nalo, la Serton pen, amat ne abang ta laso abang ke dam-etlo bon pusi kipudun he, mane aso aso ta mung nangpudun lok na pusi he. Anke aphi lahan abang, ne abang call lo, chingkilo, anke laphan latum, hala abang koson son chingki he. Ma labang ta aphi an ke odak si do pu chethan dundet. Ma laphan dak an nangthumdetlo jo. Dak an nangthumdetlo ke netum banghini nangpondetlo. Case office nangpondet, Inglongpho he. La hadak Rong Nihang ne pini le bon pla. Anke nangpondetlo, anke hadak inut banghini atum dolang nangkanghong atum he. Latum laso Probin aphan arjulo, choilo, komat atumlo lake pu. Lahai osomar atum along heli do tho, jat tho pusi, halatum aphan ketuplai he, kipu halatum, hala abang. Amat anke to, ante lapu vano pulo, netum aphan arlong ponlo, anke hadak chair ta do, chair lapu biren he. Amat ingninoi pusi nangkipu nephan. Amat chair biren mane abang ta ingninoi pu amat la chair alongsi kaningje pon pulo he. Amat chair along ingnilo, lake komat ne, amat nephan chepang thekthe ne abang ta. Nangphan komatlo la chair along pen toi ke pu, thuroi pulo anke aro ingninoi pu nephan kepu. Anke ne abang ta thurlo, jatlo anke aphi pen abang inut monit vanglo, anke nangsap phitlo. Kaibong la chek aplak pen. Nangsap, nangsap, nangsaplo. Mane nang poro bru anlo he. Poro bru amonit lapu, mane aning kesiksak ason lapu harat chun anlo monit he. Ke, so nangsap bom ahut tangke la English sir atum he. Do, dak do hai mati, mane komat mane, amonit atum pangthekthe he. Amat latum mane English sir lo nang komat nang pass dun bom. Kele do pate ko kolo, non nangpaklang o, ja lapu lapen lo jo. Nangpatherak pon bom, nangketheng chot kalilo mane isi humiliate ta dolo, mane nang torture pon hoi ajat lo jo. Nangke nangtheng, nangtheng, thenglo, ke ladet pen asari rop rulo, sari jidam thulo kaprek. Ke laso sari kaprek, sari longle onglo bon. Laso sari pen masi vang thulo. Ke laphan ta nangsaplo jo, laphan sapsi aphrang putih kanglang, nang ta dolang pusi putih kang bon laphan jo. Laphan saplo. Ke sap, laphan sap-et pen aning samselang ne pine ke ridam thulo, kedang kethengji ahormu he. Anke halason curtain along la porda he, curtain along kevek vek laso do mati aluminium laso pole ne pine o. Lapen nangthenglo ke. Batai do, apat, batai do he nangketheng. Nangthengdet pen ke nijirpo nangle phitlo, rang mukrang ko he. Nanglut choklo, anke choilo ko, kopi pusi sabat lo, pulo pulo lo. Ke latum hala Probin Engleng abang nangthakdun bon. Jo nangjirpo, heli do tho jat tho lasonsi piningje bon rang mukrang aphan he. Mane abang ta pan chun pene arjudun o, alam abang lapu nangketheng mane abang ta lapusi asapso, mane mentally ke pine hoilo mati. Mane pu mane abang ta pan pine dun o. Ma latum kopi pine, nelong heli do tho jat lasonsi nijirpo aphan kipu he. Mane abang ta laso chethakdun lang. Alam ke mane lason ho mane son apo, ne laso comment kipidun apot chot ti ako comment ta mane isi film along dialogue apot chot. Lason ne chethakdun lang he so ta. Anke ladet pen hala nangketheng vek amonit abang ke damjilo. Hong damjilo, anke ladet pen la Hemson Teron pini bon la KSA along amonit lo he. Hemson Teron pu. Nangketheng ke la inutvet. Hadak KSA member atum do, nangpu nanglangdun phrong. Jaka nangpu nangpudunde mane thengri jari pu anta he. Nangpu nanglangdun phrong chot. Anke ako alam abang ke lapulo ne halaso comment alang hor mane arloso aphan le mane mention ponveklo, ma laphan veksi kipulo pu ta kali he. Mane anta laphan veksi pu pusitame alangtum ke football ahin alam apot mati di. Kosonsi KSA atum mane along le nangpale damroklo, pu alam lo abang ta. Ako nangpale roklo, lapa nangtheng, lapa nangketheng, mane lapa nangketorture ke, mane ne abang la chemanghu thuhaklo, kopi apot ma pa-an kepu ke pu ajat he. Anke nangketheng chot kali, nangtheng-et aphi ta nephan push up ta nangpu kori lang. Push up ta 100 times kori noi, jat lapulo pen nangpu lang nephan. Ke ne abang un-eji bo sir pu alam lo he, amat klem oi pu nephan nangkepu. Mane klemkle pote nangketheng thupo pu ajat lo bon he. Chini anta monit atum aphan chini, mate hadak, mane nangdun sir monit atum lo. Probin Engleng pu abang kepu abang labang. Alam abang ke ne abang ke phu mati lapu abang ke, lapu abang si ne ke witness lo, lapu abang nang sab chini lap lo, lapu abang ke, nephan abang koson son abang keklem nangkevi an he. West he, Kheroni along ma, West Karbi Anglong. Anke akhela mate netum masi organize, Falcon FC pen. Non an abang ke third Falcon Cup an. Nangtum abang si prize abang pon dak. Netum si haidel ke haida, so abang ke. Laso apotsi halatum abang rem roklo ma, lahai, mane online nang troll, nang troll po, biar nang troll lo he. Lason ajat alam abang ke. Itu nangtum lam hoi abang pidam. Oh. FIR abang pidam. Oh, FIR pidamdetlo ajo masi. Kali nangtum kena thana le FIR. Dak la, dak thana amat lo jo. La, oh, non mat ke, non mat ke avela. Non mat ke avela. Avela. Non nangli ke kopulo pi? Non, mane abang ke lapulo, mane ajat neli le chok, mane kechokche o puke kali neli abang ta. Anta chokchedet pusitame alam abang ke, lapu-an abang ke, nangketheng, nangkechok abang ke, mane nangne pulo he. Ne non, nephan noi, bang jok phan noi. Lasi choningrilo mane lapuson mane apini abang ke monam thit ta bang jok phan noi klemkledet nangji. Ako neliphan non kopima mane nangkeklem, nangketheng ajat aputhak ta kangsai abang ke dovek nangji. Laso alam lo. Nanghir kangtang mati di. Nangketheng choda kali, dak nang torture dolang, nang humiliate dolang. Mane nangpatherak pon dolang jo. Ata isi mane case, isi la kangsai hem along, kangsai hem along lake kangsai hem pinak mati. Laso hem alongsi nangketheng nangkechok, kangsai, nangkangsai pu ta kali. Mane nangkebujai pu ta kali, nangpare pu ta kali. Mane just a physical assault mati, direct masi. Lasi lapu-an abang ke, mane ningduklo, mane ningduklo, manghu ta kemanghu thulo. Kosonsi phuchai ma, ajat abang he. Lalo. Pan, lamai pan cholo.